Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Pita Sharples, Tumuaki Takirua o te Rōpū Tōrangapū Māori, Minita hoki i ngā take Māori. Tēnā koe Pita. Kia ora Scotty. E kotahi ana te Rōpū Tōrangapū Māori i tēnei wā? Kei te noho Ā, mārika mātou i tēnei wā, kei te noho tonu mātou, ā, kei te noho whānau. E whakapono ana koe ko koutou tonu te waka hei kawe i ngā mata inaina, i ngā wawata rānei o te iwi Māori? Ā, ko mātou te, te pononga, ngā pononga o te, te iwi Māori. Kotahi anake te, tā tātou, ā, tā mātou mahi, ana, kia kawe ai ngā hiahia, ngā tūmanako, ā, o te iwi Māori ki rō paremata takoto ai. Engari kāre e kore kua tōtara wāhi rua koutou i te tū wehe mai a Hone Harawira i a koutou ki te whakahē i te pere takutai moana hou e tautokohia nei e te nuinga o koutou. Ā, i te noho wehe mātou i tērā pōti, ka tika tēnā. Engari, he pāti Māori, he pāti Māori mātou. Kāre mātou e whai i ngā whanonga, ngā mahi o ērā atu pāti. Ā, kei te noho whānau mātou, ahakoa kāre Hone e tautoko ana, ko ētahi o ngā kaupapa kei roto i te pere, kāre mātou e tautoko ana hoki, engari kei te noho whānau tonu te Pāti Māori. Pita, kei te, kei te tino raruraru te rōpū act i tēnei wā. He wā pai tēnei e hou atu ai te rōpū tōrangapū Māori ki te whakapakari i tāna noho hei hoa kāwanatanga ki a Nāhinara? Ā, kei te noho mātou hei hoa mō te kāwanatanga, ā, mai te wā i hainatia te pepa tae noa ki tēnei rangi. Ehara māku i te kōrero mō, mō act. Kei a rātou tō rātou ake whanonga. Ehara mā mātou ki te whai i a rātou. Kei a rātou ā rātou mahi, kei a, kei a mātou tā mātou noho tūturu ana. E te Minita, te pūtea e kīia nei ko te Marine Energy Deployment Fund. E tika ana kia māharahara te iwi Māori i taua pūtea? Āe, ko te mea tuatahi, ā, e tika ana kia kōrerohia ngā Minita o te Kāwana ki ngā hapū, ki ngā marae. Koinā te take i whakamanahia tēnei ture mō te takutai moana, kia whakatakoto ai tēnei ture kei roto kua hokia te mana heke iho ki ngā, ki ngā Māori. Nā reira, e tika ana kia kōrero rātou ki te iwi Māori, ki ngā hapū. Mehemea kei te pirangi i ngā hapū ki te whakatū pāmu hiko, kei a rātou tēnā. E te Minita Pita Sharples, e mihi nui ana mātou o Te Karere ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe ki a mātou i tēnei ahiahi. Kia ora rawa atu koe. Tēnā koe.